Na ureueng dayang, tameuseudeukah ria, jeuet. Na phala, hana. Meubeuti rugoe tameuseudeukah na. Peugah na rugoe. Na phala, phala laén, le that phala. Meunyoe bak ikhlas saboh sagai phala. Phala laén até tangieng duek phala. Peuseunang mukminin dan mukminat, bri phala kah. Tabi seudeukah teuh ria. Putra kah ka tahe gét manyak keunan tangieng. Deuk. Ah, gét ka ureueng Aceh ka hireumpok deuk. Nyang pat péng cok. Ngieng deuk ka seunang ka balong, ilong ku hareukat teuka. Ijeuet cok. Na phala teuh. Na seunang até cok. Teungoh deuk ina péng, dum na bahagia ureueng. Nyan inan geubri phala teuh. Óh lheueh nyan, bak biasa-biasa lagèe meunan, ujong-ujong jih tanyoe han lé meunan. Poi lé brat, teupaksa ini tu. Jadi lom hana teupaksa. Hai nyang nan, nyang nan ria, tapeukalon bak ureueng. Ha, beumeuhi tanyoe ureueng Islam, bèk reumpok duek ureueng sampoe rumoh, takheun lom bak ureueng. Nyan ka ria, lagèe ureueng jok seudeukah mulod. Ha, ka peugah siat meunoe cara meuseudeukah. Bèk 5.000. Ha, kana lagèe ureueng dayang. Ha, kajak ju ilèe mandum, watèe ka abéh eunteuk kajak balong. Nyang sép balong. Na toke saingan di gampông. Teuka trok bak dayang, dayang. Sijeuh dayang bi. 2 juta. Nyan duek kaya 2 juta yuk. Ka peugah, meunoe cara meuseudeukah. Tacok dia 10 juta tajok. Bèk kaya meuta uyak, bèk kaya-kaya meuta uyak. Keupeue si mita péng nyang ka geumeulheueh Rasulullah? Nyan jikeumbon. Ha, untuk ipoh akai, untuk diejek toke saboh treuk saingan jih. Na pahala itu nyan. Ingkang nyan hana, tapi bak ilawan kriet na pahala. Dan meunyoe bit inian untuk ureueng jih nyang gadôh kriet, na pahala lom. Jih sama dengan nyang dakwah. Ha. Meunyoe teukeudi lagèe-lagèe meunan, meunyoe na Rasulullah, beudôh tu. Ha. Hai meunoe. Bak masa Rasulullah mantong na keujadian. Mon rumoh, mon Yahudi Madinah, watèe ipeubloe ié mai-mai that. Ureueng Islam hana lé ié nyang geuturi seumayang, meu ié jieb dan lé. Weueh até keu Rasulullah, geupeusapat sahabat mandum geutanyong lé Rasulullah, "Siapa yang mau menembuskan sumur rumah? Allah Taala akan membalaskan tempat kepadanya dalam syurga." Sahabat hana bèk. Geutanyong lé Rasulullah lam kawan ramé. Meunyoe teukeudi kon lam kawan ramé, meunyoe teukeudi Rasulullah, hana kon keuneuk peuleumah ureueng payah bela lam kawan ramé, jeuetlah geuhôi Saidina Utsman meukleh kah? Geupeusan Saidina Utsman, neuhôi meukleh lé Rasulullah. Wahai Utsman, nyoe cara bak droeneuh. Neujak bloe that mon jih. Kon, lam kawan ramé geutanyoe Rasulullah. Siapa yang sanggup membeli itu semua? Artinya, geuneuk ngieng lé Rasulullah, kadang-kadang na ureueng meuripée-ripée, meunyoe surah nèk tanyoe jameun bloe kapai ramé-ramé. Teuma na ureueng hana péng mandum. Peugah lé Rasulullah, "Urusan droeneuh Utsman." Beudôh Saidina Utsman neujak bak rumoh, geulakèe bloe mon meusaboh. Hai peubloe, geulakèe bloe sideungoe. Geumeupolitik. Kiban ipeugah ureueng Islam nyoe hanjeuet politik. Nyan politik ekonomi. Karena Saidina Utsman nyoe ahli ekonomi. Ya, neupeumurah. Geubeudôh geujak geutawarkan bak rumoh. Ka peubloe keudéh mon kah keu lôn. Oh, hanjeuet. Ilôn nyoe aset ku. Keuneuk bu ku nyoe ibai. Meunoe meuda. Ya. Ha, bisnis meuda. Droeneuh peureulèe péng, lôn peureulèe péng. Masalah lôn Islam saboh sagoe, droeneuh kafé saboh sagoe, droeneuh Yahudi saboh sagoe. Nyan dia bisnis, Islam, Islam, bisnis, bisnis. Nyan ban geupeugah haba Saidina Utsman. Padub mat, padub ka peubloe, siuroe sapo bagi peubloe ié. Kah siuroe lôn siuroe. Haji. Oh, nyang meunan nyoe. Geubloe lah lé Saidina Utsman lé padum. Lé 20.000 dinar. Jok péng. Nyoe uroe nyoe jatah jih. Teungoh jatah Saidina Utsman. Geupeugah peumat. Hana gosah peugah ria. Geupeugah lé Saidina Utsman, geupeugah peumat, geuyue peutrok su bak mandum ureueng Madinah. Teungoh mon jatah lôn. Cok ié beu theun keu lusa. Hana payah bloe geupeugah, singoh lôn jatah lôn mon. Jak aju ban beungoh angkot ié bèk keu singoh, beu theun keu lusa. Lusa, lusa raya jatah lôn lom, kuet lom, beu theun keu lusa raya lom. Dan le buet meulat-lat Yahudi bangai nyan. Payah jak tawarkan bloe keudéh keudroe meusaboh. Sabab até jatah jih na soe bloe, Saidina Utsman ka geumeuseudeukah. Iya nyang geumeuseudeukah, kon untuk siuroe. Beuitem keu lusa. Nyang geupeugah pengumuman, hana gosah peugah ria sinoe teuma. Peugah pengumuman nyan ria kan? Teungoh mon lôn, hana payah bayeue. Cok ié beuitem keu lusa. Geuangkot ié lé ureuëng trok poh 3 malam. Maka, bék salah taklaim. Na watée tapakat ureuëng. Na watée bék jiteupeue lé ureuëng. Keuneulheueh buet idong ikhlas nyan pat, inoe mandum. Ria bak babah, itôb lé peulaén. Meunyoe teukeudi bék ria, Saidina Utsman na bék meugeusah rot. Man watée meusah-sah rot, kan ka ramé cit. Ya, ya. Adi salah. Ureuëng peugah seudeukah lam trang ria, salah. Dia nama jih seudeukah, dia hana nyang salah alamat. Ah, jadi seudeukah hana salah alamat. Jadi dia meunoe, karena ladôm gampông ni teubuat, begitu. Nah, ladôm peugah-peugah, nah, peugah buku nyang merasa, ya, jual. Nyan seucara geunaréh fikah ka beutôi. Tapi meunyoe gara-gara hana tajok jakeuet, tamong Kristen, hana tatanggung jaweueb. Ya, lé kui ka dah, hana kira lé ureuëng gampông, kupeudong gereja keudeh keu rumoh. Nyan tatanggung jaweueb. Gampông salah, gampông pun salah. Mana gampông salah tu? Cuman ureuëng nyoe, ureuëng nyang tajok jakeuet ngon kareuna hana geuseumayang, ateueh nama ureuëng tuha geubri saran lah. Apabila peureulée hôi meuklée. Tapi bék lam kawan ramé. Nyan lam kawan ramé malée gob. Teungoh meuipubuet nyang kan susah tanyoe cit. Na cara untuk tapoh aka. Cok jakeuet jatah jih, jak intat rumoh. Jak Teungku Imum, jak keuchik, dua-dua hapeue. Nyan gata trom. Nyoe teuh intat jakeuet rumoh. Kali nyoe. Haba nyan, dia kan bèk tapeulahi lagèe haba biya beurah meunoe. Ngon si pulan nyang beusa jih meunoe, ngon tabi jakeuet cuba. Kadang ngon tabi jakeuet lagèe lonte bunoe. Ya. Ngon tambah bungkôh bu, ipiôh bak, ipiôh bak meulonte. Sabab jih, manusia nyoe kana até. Di saat droe jiteupeue ureueng paleng hina, trok bantuan tiba-tiba, geuneuk bri hidayah lé Allah Taala, kan meusabab ngon bu soe bungkôh. Ya Allah, dubnoe lôn ka lôn peubuet desya keu droen mantong sayang keu lôn, ya Allah. Lôn lakèe meu'ah, ya Allah. Itu bak jih. Karena meunoe, husnul khatimah, su'ul khatimah bukan dalam perjalanan. Di perhentian. Bak ujong singoh kita. Teuma walaupun dari watèe trok bak ujong nyan kana sabab mandum. Na watèe droe. Cuman lé geutanyoe meunoe. Ha, nyang geusarankan geutanyoe bèk sampai teulat jaga. Meunyoe kheun Luqmanul Hakim bak aneuk geuh, meunyoe teukeudi tapeugah keu bahasa meunoe, "Nak, cepat pulang. Sebentar lagi akan berganti dengan kegelapan. Cahaya akan menghilang, kegelapan akan datang. Cepatlah pulang. Aku takut kamu terjebak dalam kegelapan, sedangkan kamu tidak punya cahaya." Nyang kheun Luqmanul Hakim, até jih han geubi meulalée lagèe. Donya nyoe meunyoe tapeulalée lé. Meunyoe contoh paleng gampang donya nyoe kan lagèe ureueng tamong bak mall. Ureueng tamong bak mall na, tanyoe watèe tamong bak mall hana teupeue poh padum. Nyan lé, Pulo Jawa. 15 tingkat mall. 3 minggu teuwéh-wéh. Nyan hana itôb-tôb, baru habéh. Dan di awak jaga nyan, peureuté peulayan nyang na bak mall nyan hana bosan-bosan ditawarkan barang. Nah, diskon lah, keluaran baru lah, tamat nyoe siat, tamat jih siat. Di dalam nyan sipeungeuh sabe. Hana lé lampu nyan. Tateupeue sigoe poh 1 malam. Pada pelanggan hadirin semuanya, sebentar lagi tutup. Udah jam sekian. Ni teukeujot. Bunoe ka gadoh tawék weh. Sapu han teureubak lé. Nyoe keuh nyan. Adik tak thiat sigoe trok malek mall keu peugah mana? Trok malek mall keu peugah mana? Palék ma keu lom dia. Peukara habéh watèe. Peukara heueng lah. Peukara heueng, sapu datang. Aneuk di rumoh. Ipreh makanan. Itanyoe tajak bak Saussuya, tabloe KFC. Kan lheueh buet lalée tatangieng warna-warni. Di dalam nyan sipeungeuh sabe-sabe. Teupeue sigoe, mak, ikula lampu. Aneuk di rumoh kopi. Tawoe geutanyoe na kupeue lah. Aduh. Jadi, bèk salah lom. Berarti tanyoe menolong ureueng hana nyang salah. Pane na salah. Hana ibadah nyan urusan droe. Tanyoe urusan bantu. Allah Taala, lé geupeugah lé Allah Taala, Ar-Rahman Ar-Rahim. Katulông jih lé, hana di donya hana akhirat. Barangkasoe jitulông. Hai teuh geupeugah. Ureueng nyang teuzalimi nyan jangankan ureueng Islam, kafé geutulông. Nyan teuzalimi. Kamoe salah jih kafé. Kafé. Nyang dikeue lé Allah Taala keu makhluk. Makhluk Allah Taala. Cuman geutanyoe hana lé meusyara ngon jih. Masalah hubungan, lingkungan secara kemanusiaan. Biasa. Alah bilang donya nyoe na kafé bayeue jizyah. Kan kafé harbi mandum.